Quanto scusa? Di due Mi sta fissando Quanto ci devo credere? Secondo me c'è l'eroe di settimo l'anno Io non ci credo perché non è un pro Non è un pro Nooo Pax Nooo Bevo Pax io ho un headshot Sì raga un headshot Sì ragazzi ho andato dei giri Ti vedo molto a tutti i giri Sei un piccio Giro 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 Siamo al terzo giro No cos'è? Terzo giro Pro? Siamo pro? Tu Della Susina Sì è la Susina Come hai fatto la Susina? Cosa fai? Esatto Vuoi girare all'ambra con le cose Non è Dopo mi fai A domanda rispondo Scusa Mi date anche il bicchiere così? Scopre le abili Partire ancora con busto Non voglio Vabbè Parti dai Fai pronti Fammi una nuova Sì E te la te li dati con i tempi degli asciug Sì ma te sto fanno in un'altra maniera Così te li tiri sulla pronte Fammi vedere se sei pro Dai Non sei per un cazzo pro È bravo Di uno No era tuo cazzo Un cazzo Sì ma era Ma Puttana Puttana E tanto ma la sapeva Quasi un po' You can't stop No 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 A me è bello Ah scusa Ti ho avuto con un bel Sì ma Ti sei ammazzato Ti sei ammazzato Con una granata Guarda Tanto fisting Questo è un autokill Di quelli brutti Tra l'altro È bello mentire con un tiro Io ho cercato di lasciare ma Non posso lasciare con qualcosa di diello Non hai il tag Devi craftarti una nuova Sessanta e cinque No Oh Noob Noob Sei un noob Sei un noob Sei veramente noob Cioè Tra l'altro L'interfizio L'interfizio Sì c'è Un po' i lancate Un giro dura due giri Ti dico di più Sei un lamer Al peraltro Che cosa è un lamer? Che cosa è un lamer? Sono quelli che barano Eh No Ha visto Aspetta Non hai visto Il cazzo Hai riso Hai visto che faccia hai fatto E che suona Cinquanta e quattro Ho fatto la camicia Erby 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 Secondo me poi era un di quattro Nooo Cos'hai tirato Cinquanta e quattro Puttana quantissima Senti Sì Che palle Cinque No io butto tre volte Bevuto E una nota ma quattro Ma è sessantuno Ma è sessantuno Sessantuno Dissi sessantuno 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 Dancers to discord E' sessantuno Era di tre No era Sono a me E' sessantuno E' sessantuno E' sessantuno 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 Passo la lingua sull'orecchio Uuuu Di cinque Stavo riprendendo comunque Il D5 Questo è essere il Cisputo del Pro E' sotto qua E' sotto qua E' sotto qua C'è un D5 E tra l'altro è già in casa Ce l'hai in casa Ma il D5 me l'hai fatto prima E' essere Pro Ma non ce l'hai il D5 Uuuu Oh neiii Ma il dito nel naso Ma po' un altro Ma ci stiamo voltando tutti a vicenda E' un Pro Che sei detto È così che salita sul pullman dei Pro E salita sul tuo Pro E' varsi incampizzare Ma la vaffanculo La faremo andare su Avvicinati All'amico E' un fattipare L'afra fai giù lo e strisci Vai Ma non ce l'hai Ma no Ma non ce l'hai il cucchiainino L'afra Mi credo che apri il cucchiaino